Лава ӑспа туртсан аталану сулмаклӑ. Ҫак сӑмахсен чӑнлӑхне Каҫал тӑрӑхӗн ҫитӗнӗвӗсем аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Паян республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Александр Осиповпа тӗл пулчӗ. Александр Николаевич Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗн пуканне йышӑннӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмен-ха. Ҫапах та вӑл муниципалитет шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ проектсене пӑхса тухма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе тата та тӑрӑшарах ӗҫлемеллине, район инвестици тӗлӗшӗнчен илӗртӳллӗ пулнине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ӗҫсемпе те кӑсӑкланчӗ. Тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пуҫтарса кӗртмелле терӗ. Кӑҫал ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне савӑнтармарӗ пулин те хуҫалӑхсем тухӑҫа типтерлӗ пуҫтарса кӗртме пур майсем усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ.